sar emne kheta bona agi sar hini no chung mani hai pana emon babe bo thoki kha tipra sarang baga emon chimi thoki liya bo raja no bo thoki kha chuna phalo mane na bo raja no bo phaka emon kha dukani kha emne bini boyes bo pray 80 ni uporum kha nai kha ta bo mane shoot ro kane tupi ro kane to kha boyes chijaya hai pana bini onek no boyes nga bo chana ta bokti bori na bini kok siman jagliya hai bini saya hai pana bona chung jotona support khai to tang chini je ashram bari halhali bidabil joto ti na bo chini jaga election bo sajak bidan sabha putuba bona haini kan chung ladi ri roka jahate chin tipra sa basi thu tabu bo edisi o thanga ya kone khai teisa bo bjp o nokhore thaka raja ki bono tam khaya tong naini de joto ki suna bono khai rika jemon toksa ngo tokma tirikha kororikha khumphrai dikha tabu bo bjp na ro thanga ya kone rang bai paijaga ya kone bo ajaga khai ta bir sawai thanga tar mane bo chuno simi dukani dia raja no borikha chuno to tam ne tipra sa himana bo joto no rikha sarata mane tipra sa bsana bo joto no dukari thanga emon ki bono bisas khaina chi jaga kiri hima hayin thaka botabu rang bai paijaga hoite pare bo to ya phang borok bono 1 কোটি বে ফানা 2 কোটি বে jisu বে ফানা bone jagoi thanga na hai pano to bo khibi wo chuno klangoi thanga bile tabu engkai bidan sabha buto bo bono joto no pal khaya kone chung saput khaya kone ingbo riwo ya kone bono lai dikha tabu edisi buto bo edisi wo bo tabu mane chung to bono jodi phaikai ka to bono no chung dinani kok tong mani hai pano to bo khibi wo ya kare klang thanga tabu engka bortomano je tabu khainai sar chini prosmit bono chung mari nai bile rajani mukhang kun phana chi bona halia temon ki bono hamja ga chung apro boria rajani mukhang na harochi rajani baga chi chung tabu yok sinai tanga hini chini generation buskango chini busa buti busuk busa chung bachi thana nangnai bile engka buto jitia tongma si rajani mukhang na hare bono joto no chung je sapana ba busa phaitu ta chini ujaga wo hai pana wana busa phana to chung mari nai bile tanga chung raja no hamja go main khe rajani baga chi hano hamja go rajani next tab chini busa buti busuk busa chung to lai na nangnai bile chung mai ke lai man phan to chini busa buti busuk busa to lai mangla amani bagai no bono tini bo jokhon chuno dukari kha thoki kha amon bagai no bini mangprin tini sobai mari kha ani teri lilia bo ekota ta sita ka phai chituk chini jaga wo chini asram bari ta sta ka phai chituk bo ekjana duka bas thokai rang bai pajagai thaka bo tabu bjp wo rang bai tong thu bo tipra sana hamja ya bile chini hano hamja ya bo rang na se hamja nai bo rang bai thang chitu rang bai tong thu amai hine sikai ke ba sikang ko bono chung riano rai di mang khamu ekmatra chung raja no hamjago hano hamjago chini busa busuk bortomano chung tongai lai thana nangu abon bagai si bono apru bolai di ro horo je sapan busa phano to lama lai di sinai bile chung raja no hamjang no bagai an ko kasuno